Кӗскен каласа пар-ха ку кӗввисем пирки каласа пар-ха кӗскен. Кӗвви? Кӗввисем пирки. Кӗвви ӗнтӗ вӑл. Пуҫра мӗн пур, мӗнле мӗн шутлан, мӗн ҫинчен шутлан, ҫавӑн ҫинчен каласа паран. Чӑваш кӗвви-ҫке. Чӑваш кӗвви... Эп хам чӑваш та чӑваш кӗввиех пуль ӗнтӗ. Ну, кунта ҫак интереслӗ фон туса патӑр вӑл чӑваш кӗввипе. Вара ӑҫтан мӗнле ку... Ку хам тунӑ кӗвӗ хатӗрӗсем, килте тунӑскерсем те. Ӗлӗкхи вӑхӑтра кашни ялтах, кашни ял ӑстисем пулнӑ. Халь сайра ӗнтӗ ун пеккисем. Ну, ҫав ӗлӗкхи кӗвӗ хатӗрӗсене чӗптеме пуҫланӑ хыҫҫӑн ҫаксене тума пуҫларӑм та, ну, тунӑ хыҫҫӑн ӗнтӗ калама вӗренесех пулать. Ӗлӗкхи аваллӑха аса илсе тунӑ кӗвӗ хатӗрӗсем. Нарспи поэминче те ҫавнашкал сӑвӑсем пур-ҫке. Ну, эп малтан каларӑм ӗнтӗ Шӑхличпа нимене кӗввине алран кайми кӗввине каларӑм. Унта тата мӗнле кӗвӗ каларӑм вара? Кай-кай Ивана каларӑм яра ӗнтӗ. Ну, пуҫа мӗн кӗрет, ҫавна каларӑм. Та Линка-линка каларӑм. Линка-линка каларӑм. Вӑл пуҫа мӗн кӗрет, ҫавна калатӑн.